Бүгін Россия президенті Владимир Путин үҙенең йыллык мөрәҗәғәт нәмәһеннән сығыш яһана. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан дәүләт йылышы ҡоролтай депутаты Инер Ҡотлоғужин. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Инер Ғәлмиәнович, шулай итеп, ил президентының мөрәҗәғәт нәмәһен тыңланыҡ. Ниндәй төп тезистарҙы атап үтерһегеҙ? Сынапта йылда була торган эш был. Илебеҙҙең президенты Владимир Владимирович Путин мөрәжәғәт нәмәһе менән бүген сығыш яһаны. Ул иң тәүге сығышының башында халыҡтың һаулығы тураһында, мына ковидҡа нисек көрәштек, ниндәй ҡаҙаныштарға өлгәштек, әйтәйек, мына башҡа илдәр менән сағыштырғанда беҙҙең әлеге ваҡытта вакциналар бит инде бөтә Өс төр вакцина. Да, өс төрлө вакцина етештереп, шуны барыһы ла улар тормошҡа ярашлы тип иҫәпләнә, һәм башҡа илдәр менән сағыштырғанда ул иң яҡшы вакциналарҙың береһе тип иҫәпләнә бит инде. Был тәңгәлдә беҙҙең илдең үҫеше күрһәтелде, һәм дә илебеҙҙең экономикаһын күтәреү мәсьәләләре күрһәтелде. Шул уҡ ваҡытта эшләгән кешенең тормош кимәле юғары үҫергә тейеш, һәм шулай уҡ мына күп балалы ғаиләләргә атай кеше, йә булмаһа әсәй кеше үҙе генә баланы тәрбиәләй икән, уларға материаль поддержка тураһында әйтелеп үтелде. Шулай уҡ айырым тезистарға ла туҡталып үтәйек. Атап ҡына бына сынапта коронавирусҡа ҡаршы көрәш тураһында ентекле сығышын шунан башланы һәм ентекле туҡталып үтте. Был әлбиттә беҙҙең өс вакцинала телгә алды. Сәләмәтлек сынапта тәүге урында, мөһим урында. Бына шул йәһәттән ауыл медицинаһына ярҙам саралары булыр дип белдерәне ил президенты. Ул да булһа тиҙ ярҙам машиналарын ҡайтарып. Бына бындай саралар ни тиклем мөһим һеҙҙең ҡарамаҡҡа? Һаулыҡты һаҡлау буйынса ла саралар күрергә кәрәк. Сөнки хәҙер тиҙ ярҙам итеү машиналарын да арттырырға кәрәк. Мына был тәңгәлдә беҙҙең республикала мына оптимизация бик оҡшап етмәй. Шуның өсөн мин уйлайым инде, беҙҙең республикала был эш яҡшырыр тип. Тағы ла демография мәсьәләләренә лә ил президенты ентекле туҡталды. Шул уҡ йөклө ҡатындарға ярҙам, һеҙ әйтеп үттегеҙ уларҙы. Һәм шулай уҡ мәктәптәр артыр тине. Миллионғаса 2024 йылға тиклем. Тағы ла бына лагерь путевкаларының 50% ташлама ҡайтарыу ата-әсәләргә. Әммә был ташламалар әле лә бар ине түгелме һуң? Бына ошондай ярҙам саралары, улар бына нимәгә, ниндәй әһәмиәте уларҙың? Хәҙерге ваҡытта мына ил буйынса ла, беҙҙең Башҡортостанда ла демографик сараларҙы күрергә кәрәк. Сөнки беҙҙең нисек кенә әйтһәк тә, балалар тыуымы хәҙерге көндә әҙерәк үлемгә ҡарағанда. Шуның өсөн мына президент дөрөҫ әйтте, ул йөклө ҡатындарҙы особый контролгә алып, уларҙы мораль яҡтан, материаль яҡтан ҡеүәтләп торорға кәрәк дип әйтте. Шулай уҡ мына мәктәпләр әлеге ваҡытта беҙҙең республикала етешмәй. Сөнки ул мәктәптәрҙе төҙөү Рәсәй масштабында ул яҡшы әйбер тип уйлайым. Сөнки беҙҙең республиканың бюджеты уға иҫәпләнмәгән. Шуның өсөн Рәсәй масштабында ул яҡшы эш тип уйлайым инде. Бына беҙгә күп кенә һайлаусылар мөрәжәғәт итәләр. Мына Өфө ҡалаһында ла бер нисә мәктәпте, әйтәйек, икешәр мәктәпте берләштереү мәсьәләләрен күтәрәләр. Шуның өсөн Рәсәй федераль органдарынан да бирелгән аҡсаларҙы ҡулланырға кәрәк тейешенсә иттереп. Ауыл халҡының юғары медицинаға хаҡы бар тинек. Ауыл балаларының да ошондай бүгенге заман юғары ошондай талаптарына хаҡы бар, шулай белемдең. Бына ауыл мәктәптәренә ниндәй үҙгәрештәр булыр һеҙҙең ҡараш?
Авыл мәктәптәрендә хәзерге вакытта мына ул беренчедән түзүк булырга тиеш, түбәһе емерлер дип куркыныч булмаска тиеш. Икенчедән йылы булырга тиеш. Кайсы бер мәктәптәрдә безнең әле мына халкын мәктәптәр бар. Мин аның буенча үзебезнең министр менән һөйләшү алып бардым. Шул ук вакытта мына йылы аш ашату мәсьәләләре кайсы бер урыннарда хәл ителмәгән. Шуның өчен мына ошо булган җитешсезлекләр, мин уйлыйм, киләһе уку елында бөтерлер дип. Һәм ил буенча һаманда милли проектлар тормышка ашырыла килә. Уларның да ярдәме булырга исәп тоталабыз. Шулай бит? Әйе, милли проектларда тоже дөрес итеп кулланганда, уларның тоже файдаһы булыр дием. Ил президентының һаҙыҡ өҫтөнә алған тағыла тезистарының береһе, ул да булһа традицион рухи ҡиммәттәребеҙҙе һаҡлау. Был йәһәттән инде фекерҙәр һеҙгә оҡшаны. Әйе, рухи ҡиммәттәрҙе һаҡлау кәрәк, сөнки хәҙер мына беҙҙең Рәсәй Федерацияһы шундай, әйтәйек, прицелда тора. Америка Ҡушма Штаттары, Европа илдәре, мына Франция, Англия, олар безнең еребеҙ өсөн, ер байлыҡтары өсөн аларҙың күҙҙәре төшөп тора. Шуның өсөн беҙҙе төрлө яҡтан критиковать итәләр һәм шул уҡ Украина менән бәйләнештәрҙе тағы ла ҡатмарлаштырып, улар безнең араға ҡыҫылырға итәләр һәм үҙләренең яғынан диктат ҡуйырға уйлайҙар. Шуның өсөн беҙ үҙебеҙҙең илебеҙҙең тарихын яҡшы белергә, уларҙы һаҡларға һәм әйтәйек, үҙебеҙҙең уйҙаллыҡты юғалтмаҫҡа тырышырға кәрәк дип уйлайым. Ил тарихын һаҡлауға тигәндән 22 апрель Владимир Ильич Лениндың тыуған көнө. Был йәһәттән Башҡортостан коммунистары ниндәй саралар күҙаллай? Эйе, ысынлап та беҙ бәләкәй саҡтан өйрәнгәнбеҙ, апрель айы һинә коммунистик субботниктар була торғайны. Шундай уҡ субботниктарҙы беҙ мына 17 апрелдә үткән аҙна шәмбе көндө үткәрҙек. Өфө коммунистары Ленин бабайҙың Дом музейында эшләнек. Бик байтаҡ ҡына эшләр эшләнелде. Үткән йылғы, әйтәйек, ағас япраҡтары күп йыйылып киткән икән, шуларҙы йыйыштырып, сәскәләребеҙҙе ултыртып, шундай ҙур эштәр башҡарҙыҡ инде. 22 апрелдә Өфө ҡалаһында һәм башҡа ҡалаларҙа, райондарҙа Ленин памятникларын тәртипкә килтерҙек. 22-һендә инде сәскәләр һалып, матур ғына саралар үткәрергә тип торабыҙ. Беҙ мына Өфө ҡалаһында сквер Ленинға иң тәүҙә барабыҙ инде сәғәт 2-гә. Сәғәт 3-тә Горсовет ҡаршыһындағы Ленин бабайҙың памятнигына сәскәләр һалып, үҙебеҙҙең актив коммунистарҙы, беҙҙең яҡлыларҙы, әйтәйек, партиябыҙҙың ордендары һәм медалдары менән наградлаясаҡбыҙ. Шулай уҡ Дом музей Ленинаға барып, беҙ анда балаларҙы Ленин пионерияһына сафҡа аласаҡбыҙ. Кемдәрҙе пионерға ҡабул итәһегеҙ? Теләк буйынсамы ул? Пионерға беҙ 8 йәштән 14 йәшкә тиклем теләгән балаларҙы ҡабул итәбеҙ. Ул мына йыл һайын был сараны үткәреп торабыҙ. Ул, әйтәйек, беҙҙең нормаға кереп килә. Теләүселәр күпме? Теләүселәр бар. Мына Әбйәлил, Баймаҡ райондарында, Билаҡатай райондарында йылына 100-әр пионер ҡабул итәбеҙ. Бында Өфө ҡалаһында улай уҡ күп түгел, но шулай ҙа бар. Был пионерҙарҙың бурыстары ниндәй бөгөн? Улар тәртипле булырға тейештәр, яҡшы уҡырға тейештәр, ата-әсәләренә ярҙам итергә тейеш. Бына беҙҙең Совет власы ваҡытында булған клятваларҙы, антты улар да ант итеп үтәйҙәр. Яҡшы күренеш.
Тағы ла тамашачыларга нинди теләкләрегез бар? Тамашачыларга мин әйтеренем, менә был 2021 ел безгә еңел булмаячак. Үткән ел менән сагыштырганда шулай булуга карамастан ышанычты югалтмаска кирәк. Менә илебез башлыгы әйткән мөрәҗәгатнамәһенә игътибар итеп, үзебездә көч, дәрт, дарман булырга тиеш. Без үзебезнең тормышты үзебез яхшыртмасак, кемдер ситтән килеп эшләмәй. Шуның өчен вакцина эшләтергә шулай бит. Вакцинаны эшләтергә һәрбер кеше үзе хәл итәргә тиеш, яхшы итеп хакланырга кирәк. Кем үзенең исәнлегенә бик ышанмый икән, вакцинироваться итү мотлак. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, безнең студияла Дәүләт Йылышы Корылтай депутаты Юнир Котлыгужин булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз. Һау булыгыз.